bayethe esihlabeni sebukhosi, bayethe wena Nkulunkulu lo nguye, bayethe mdali welizulu nemhlaba, bayethe wena lo wasidala emfanekiso wakho, bayethe wena lo wasithanza Nkosi singathanzeki, bayethe wena lo wanikela ngendvodzana yakho lenguJesu Kristu, bayethe wena lo wathi Nkosi ayife esikhundleni sethu kuba thina babe sibe nekuphila kwaphakade ngayo inkosi yethu lenguJesu Kristu, bayethe babethu bengcwele ukuthi sikhona namanje emini endlini yakho simakathe lapho babe usilungisele khona babe ukuthi sitawukhonda kanye babe sidle livi lakho babethu bengcwele siphume babe singcono nekungena kwethu sesiyathandaza simakathe ukuthi livi lakho babe libe ngumuthi babe empilweni tethu siphume babe singcono siphume babe sinemandla siphume babe siqinisiwe siphume babe ithemba lethu linyukile uthi nembala ukukhetha kwethu ukhetha wena sikhethe kahle sithi bayethe mzulu yemfihlakalo bayethe simakathe namanje emini egameni la Jesu Kristu mfelo wethu amen. Ngivusele bazalwane mina egameni la Jesu Kristu amen. Ngivusele umfundisi Jele namake ngivusele umfundisi Simelane haleluya amen. Ngivusele bonke bobabe labakhona omake labakhona emasila dance lakhona youth lekhona ne-children's ministry egameni la Jesu Kristu haleluya. Siyabonga abangcwele ukuthi sesikhona endlini yenkosi. Sibonge bazalwane kakhulu umsebenzi leniwendile kuleli viki leliphelile haleluya. Besinenkonzo bazalwane yerali ebantwana yibe kuhle bazalwane haleluya. Ngalapha eklabo bebakhona niyakhumbula musile njani ngathi khona mele ngakubona ngathi kusetawuba nje haleluya. Ngalelo langa wena nawe haleluya kuyawuba kuhle kube nje haleluya. Sesibona inkosi yasezulwini yenda lokuhle kubantwana bayo haleluya. Sanibonani bangcwele haleluya. Siyabonga abathandekayo ukuthi sesikhona sibonge nokuthi despite the weather bazalwane sibe khona haleluya. Nalabo labangakaphumeleli siyethemba ukuthi uNkulunkulu unabo lapho bakhona khona haleluya. Bathandekayo umuntu akabonge ebandleni bathandekayo isupport uyabona nje lapha egroupini solo bayangedeka uthi mabhalane hayi khona nabo nesprinter sesiyaqwala wagcina athi hayi asale sima lapho lesprint haleluya. Bazalwane ngithi nje angivete ngiqaqise lembili ningatothuka noma mhlambe nimangala le process yekugqoba noma lekodeni kuyaye kube naleli bandla lebhalako ngicela libandla ukuthi ngicela naba abazalwane ukuthi bagcotshwe haleluya. So kusuka ngelocal church kuhambe ngetigaba kuze kufikele ku-international haleluya. So ke bazalwane lembili nabathi embabane bang3 haleluya. Ningethuki nabangambali mahwala leli ngoba le process yaqalwa ngumbabane haleluya. Kodwa lo mfundisi notabagqotshwa wamahwala. Praise be to Jesus haleluya. Ngithi ke bazalwane ningethuki kambe bese niyalimala kwangazi ukuthi kukhona lo mjacha imbabane yabhala yacela ukuthi bagcotshwe labazalwane njengebhala ke kwembabane international itabe ifulfila lokho. Kodwa lo mfundisi mahwala for Jesus haleluya. Siyabonga abangcwele Isaiah 9 verse 6 Isaiah chapter 9 verse 6 livesi lethu namhla emini bathandekayo ngicela kube khona lo mfundzelayo ngesiswati ngase ngiyafunza ngesingisi haleluya.
Sisafunza nje sisavula abazalwane ubuyanaka ukuthi December sikhathi sekujabula. Nakusikhathi sekujabula ke kuyavama ukuthi nalama gifts yabona letipho tibe diningi. Hallelujah. Njengoba last week nje khona labathola ama gifts la bekuhle bekumnanzi. Hallelujah. Bathola ama gifts bazalwane manje ngiyanaka ukuthi into lemnanzi uthola igift. Into lemnanzi it's a beautiful feeling, particularly nangabe bongakabheki ukuthi ungathola le gift. Manje ke bazalwane lapha sinaka ukuthi iBhayibheli is a story about a perfect gift. The perfect gift. Hallelujah. Kungako bazalwane sitawufunza phasa leso sihloko Isaiah 9 verse 6. Ngoba thina sidalelwe umfana, siphiwe indodana. Umbuso uyawuba semahlombe akhe. Uyawuthiwa ngumeluleki lo mangalisayo. UNkulunkulu lonemandla, uBaba waphakathi, inkosi yekuthula. Hallelujah. Nangabe uphese i-message version ithi, for a child has been born for us, the gift of a son for us. He'll take over the running of the world. His names will be Amazing Counselor, Strong God, Eternal Father, Prince of Wholeness. Beseke ESV bazalwane ithi yona, for unto us a child is born, to us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Hallelujah. Bathandekayo livla simakatheleli libhalelwe thine lilungele thine likhulisa thine. Lapha bathandekayo kukhulunywa ngokuthi kunesipho lesiphiwe bantwana bakaNkulunkulu. Sipho akusiyo info lovame kuyibhadalela. That is why it is a gift. It is something that is free, based on a condition yalona lokupha. Nangabuta nje ngithi ngabe, what is the best gift you have ever received? Ingabe kungathi. Nangabuta ngithi, what is the best gift you've ever given? Ingabe kungathi. Manje lapha bazalwane nginaka ukuthi there are many reasons why gifts are given. But eBhayibhelini sikhanza ngokuthi kunababe wethu uNkulunkulu losipha nasi sipho, the perfect gift. Nginaka ukuthi bazalwane lapha le gift uNkulunkulu layiveta emhlabeni, we did not deserve it. But because he loved us, wasewusipha nasi sipho. Lapha bazalwane kubhala umprofeti Isaiah. Umprofeti Isaiah bathandekayo ubhala ngesikhathi lapho khona sive saka Israel besihlaselekile. Lapho khona lesive sangale ngenhla bathandekayo ndawukhumbula ukuthi nangabe ufunza lapha encwadini yaKings uyathola ukuthi emva kwaSolomon lesive saka Israel sasesihlukana kabili. Kwaba khona lekuthiwa is the Southern Kingdom, le lapho bebahlala eJerusalem, nawunaka kuthiwa kaJuda bekhulunywa nga the Southern Kingdom. Bona bebana lenhlanhla yokuthi bebahlala eJerusalem lapho bekuneli temple laNkulunkulu khona. Bona bebana lenhlanhla yokuthi nangabe le temple liseJerusalem shokuthi lobukhona kaNkulunkulu bebukhona le Jerusalem, uNkulunkulu anenzaba ngenzaba yaseJerusalem. Manje nakabhala lapha Isaiah lena indvodza leyapitwa uNkulunkulu
nawubuyela lapha ku-Isaiah chapter 6 uyathola ukuthi uthi Isaiah ngaleso sikhathi nakushona inkosi uZiya uthi ngabona inkosi yengadimulo ihlele esihlalweni sebukhosi. Ngabathi ngiyabuka ngakhanza ukuthi cha angafanele ukuthi ngabona into le kanjena ngoba mina ngingumuntu longakalungi. Leli ngoba Isaiah bekaqonza ngokuthi ngenxa yesimo langiso ngenxa yebangumuntu nekukhathatheka kwemuntu netinkinga ledibana nayo umuntu ahamba emhlabeni akafanele kuba sebukhoneni balengadimulo leNkulunkulu. Kodwa makabonge uNkulunkulu ngoba wathi ngekubona ukuthi yathi le ndvodza is honest about who he is. Lithi lelivi wase qhamuka le cherubim inye lapha letilwane lapha lekuthiwa tinetimbiko kuthiwa yathatha lahle lapha yafike yashisa lo mlomo. Wathi uNkulunkulu ubuta lamagama uthi ke Isaiah lapha ku chapter 6 verse 8 ngemva livi lithi ingabe ngingathuma bani. Wathi Isaiah thuma mina Nkosi. Manje ke uNkulunkulu ke soyamsebenzisa ke Isaiah ukuthi akube nguye lotawuletha letindzaba ukuthi yebo noma ngabe simo sakho Israel yebo noma ngabe nawe Juda ubathe uyabuka emaceleni ema-Asiriya sahlasele sekajake khona eJerusalem afuna ukuthatha konke kodwa ukhona uNkulunkulu othi cha hayi bantwana bami I will spare them from the attacks. I will spare them from the despair. Lekhona lapha emhlabeni bathandekayo kunaka ukuthi nanathi kulesikhathi lesiphila kiso sitha sihlasele ngedindlela letihlukile. Nyalo nje letikhathi labo December bazalwane sikhathi lapho khona bazalwane bavame kulimala. Ngoba kuthe chithisa. Konke kuthe chithisa. Ngalapha etshwala kunje ema-drugs anje kujola kunje noma ngabe yini ngalo December ivama ukuthi ibe yiningi bese in the spirit of celebration ukhanze ukuthi nathi we let our guard down. Manje uthi Somandla cha Isaiah tshela sive sami ukuthi kunebantu bami lengafuni ukuthi bathimbe sona. Kungako ke lapha bathandekayo asabhala Isaiah athi noma ngabe lesimo sikanjena bathandekayo kukhona lengamletha kunesipho lengasipha umhlaba leni ngoba bazalwane lapha letive ngale kule kingdom ngisebe kunesive lebesihlale eSamaria sive saka Israel lapho uNkulunkulu bese bamhluphe ngisebenzisa legama lehlupha bazalwane ngenxa ukuthi ngifuna ukuchaza lutho babamba bakude lo ngamhlupha uNkulunkulu. Kodwa lapha they disappointed labantwana baka-Israyeli bese bakhona Thixo ngangoba besethi bengamile bangasakhona ukuthi noma athi baprofeti baNkulunkulu betha babawonisha babatshela ukuthi hey uthi uNkulunkulu phendukani khanza ukuthi labantwana sebangena eshiqi kule tona sebangena eshiqi kulama-idols sebangena eshiqi kuleti Thixo manje uNkulunkulu wasuyavumela lesiwe saka-Asiriya ukuthi they can take over. Manje lapha bazalwane bese kunalo kwesaba kulabantwana baka-Israyeli abantwana labahlala eJerusalem ngokuthi yini kwangazuthi nathi lesive sema-Asiriya sitawuthatha over kithi. So uthi ke uNkulunkulu cha Isaiah bhalela lesive sami usitshele ukuthi cha angakhohlwa ngapha batshele ukuthi kutawubalungela batshele ukuthi nabahleli kimi kutawuhamba kahle. Kungako ke sekabhala lapha Isaiah ubhala lapha nje ngithathe nali verse kodwa na ubuka le chapter ithi nje lapha etulu unto us a child is born. Unto us a child is born. Ngicela sinake ke bazalwane ukuthi nangabe sithi this is the perfect gift yini lesingayinaka ngalendzaba yalesithembiso saNkulunkulu. Lapha uqala ngekuthi Isaiah kuleli verse sitalelwe umntwana for a child is born unto us. Bathandekayo siphila eSwatini naka ukuthi nangabe kutawubekwa inkosi kucala kuthiwe ungumntwana
umntwana ngesiswati is a crown prince. Le ngoba useka assume lesihlalo sebukhosi kodwa ubekelwe lesihlalo sebukhosi. Manje kunaka lapha ukuthi unto us a child is born. Lapha Isaiah kwangathi ubona into the future kodwa ulena laba khona ukulesimo laba kuso. Kwesibili kunaka ukuthi lapha nalithi unto us a child is born. Kunaka legama ukuthi a child will be born. Lapha nawunaka uNkulunkulu bekangehla yena mathupha abe lo Mesiya labamdingana. Lapha uNkulunkulu abengayithumela ingelosi kuthi bekulo Mesiya labamdingana. Khumbule emthandekayo ukuthi uthi uNkulunkulu kuDavide kulendlu yakho kuyawutalwa Mesiya. Lokho ukuthi labantwana bakaIsrael as the thing kotendeka as a new king comes, there is the hope ukuthi lona uNkulunkulu abekhuluma ngayo. Manje lapha kuthiwa unto us a child is born. A child bazalwane uNkulunkulu wayenda lelo. Kuthi umntwana uhlala 9 months kuma kwakhe. It's a period of waiting. It's a period of patience. It's a period lapho khona lo mama ke kufuna athi athathe care to nurse the child ukuthi emathuba akulo mntwana aphile abe kahle abe kahle. Usinika the patience. Uthi unto us a child is born. Now wathi bazalwane thine sinenhlanhla ngoba asifani nalama Israel. Ngeke understand ukuthi kusho ukuthini uthi unto us a child is born. Siku December bazalwane si celebrate Christmas leni ngoba kunemntwana lo watala. Kwathiwa lo mntwana lona igama lakhe ngiyathi uJesu Kristu. Thina sinenhlanhla ngoba sesiyibonile le gift ukuthi no ngembala this was a perfect gift. Ngiyangako ukuthi bazalwane njengoba ngishito ukuthi uNkulunkulu abengayithumela ingelosi. Manje kunakala amagama lashiwo uNathaniel lapha ndakabona Christ nabamintroduce Philip athi sengimtholile Mesiya uthi Nathaniel uthi can anything good come out of Nazareth? Le ngoba lokuthi uNkulunkulu amende atalwe ngilokuthi bekufuna ukuthi atalwe ngumuntu aphile kubantu akhule njengabo bonke abantu so that naseyifikile lenzaba ukuthi ungumsindisi bangabe sebathi hayi vela beyingelosi kodwa kuthiwa a child is born unto us, the perfect gift. Bese liyaqhubeka le verse uthi lapha a son is given to us. Hallelujah. A son is given to us. Lapha bazalwane when you talk about a son sigaba lesi lesho ukuthi lona is a descendant. Lona usitukulane thide. Lona uteleka uhambisa a certain generation ikhule njengoba uNkulunkulu abeshito kumuntu athi dala nananze leni uNkulunkulu umakhile umuntu in his own image. So le state labantwana bakaIsrael bese babuso bese kungasiso le state uNkulunkulu lasifuna. Manje uthi I need a child who shall be a son. But bathandeka yona yanaka ukuthi ngetulu kwaloko legama lelithi son likhombisa ukuthi bantu bese befika esigabeni lapho khona uNkulunkulu asabona ukuthi hey yathi umuntu unalo kuthakathaka. Manje uNkulunkulu wasuthi ihlephula yena. The Trinity offered itself. That is why at John 3:16 for God so loved the world that he gave his only son. Why? Because the son nasikhuluma ngeTrinity sithi kunaNkulunkulu Baba, kunaNkulunkulu Indodana, kunaNkulunkulu Moya Oyingcwele. Lokho ukuthi lapha Isaiah beka prophesy ukuthi hey uNkulunkulu himself shall offer himself as a gift to the world. Leli ngoba umuntu bekahlulwa sona. Bathandeka njengoba singena December we are celebrating ukuthi the Son of God came down watala wakhula wahlala phakathi kithi but he became a son who went unto the point of death so that mina nawe sitothola kusinziswa ngeligama la Jesu Kristu. Bese uyaqhubeka Isaiah uyachaza uthi the government
shall be on his shoulder. Hey bazalwane, ngicabanga indzaba yahulumende. Ngikhumbula sakhula maka besebenza kahulumende. Manje kwakunalento ukuthi yonke into lenhle nalenkulu nawuthi uyabuta uthi yabani thiwa yahulumende. Nawuthi ubona imoto la emgaqweni yahulumende. Uye edolobheni ubona structure letinkulu yahulumende. Ubona imigwaqo yakhiwa uhulumende. Kanti kubantu uhulumende. Manje ke ucabange na imvotsa nayo lenkulu. Lihlala lapha esitulweni lesikhulu, lesitulo lesiphakeme. Lapho khona wonke umuntu nakafuna lutho ucela kubani kuhulumende. Ithi ke lelivi the government shall be upon his shoulders. Lokukhulumisa lendzaba yedominion yakhe. Uthi lo mntwana lona who became a son shall have all dominion. Lokho ukuthi letive bethi bathusa letive bebatsaba letimo bebatisaba nasele ndvodzana lena seyikhulile sebahleli phasi kwayo sho ukuthi baphephile kude lokuyawube ngabo. The perfect gift. You have the perfect gift today. Lokho ukuthi nawuhleli wethabele kule perfect gift. Kude simo lesingetulu kwakho. Kude simo lesingakwengamo. Kude longakweswela ngoba leli lendvodzana beyithenjisiwe had the government on his shoulders. Kulesikhathi lesibazalwane labantwana baka-Israyeli lakhumbula indzaba yenkosi Hezekiya kuthi nayo sasinasifika lesikhathi eMasiriya seka-atheka wahamba Hezekiya wangena esontweni wathatha umnikelo netimbo taNkulunkulu watinika lenkosi azama ukuthi uzama ukuthenga ukuthi bamane bangahlaseli kodwa kwabonakala ukuthi hey Hezekiya awukendi kahle noma ungazama ukuyithenga lenkosi lokhu letele takwenda itawufuna kwenda. But kwefika isikhathi lapho uNkulunkulu humbled Hezekiya warealize Hezekiya ukuthi no, I do not have the power because the government is not on my shoulders. But there is one long equlu kwami kuthiwa ngalinye ilanga yabhala lenkosi yaka-Asiriya Sennacherib yabhala incwadi waseyayithatha Hezekiya wavele wayimikisa uNkulunkulu wathi uNkulunkulu lokho kungetulu kwemandla ami lokhu sekunganawo wathi inkosi buka ukuthi bathini ngawe lamakhosi lawa sekazahlekisa ngawe wathi inkosi ngishiya kuwe lithi lelivi lasimakathe kwathi ngakapheli malanga mangaphi yabe leyo nkosi ifile sabe lesive saka-Asiriya kuphelile ngaso leli ngoba the government was upon the shoulder of this son who was given unto us the perfect gift. Naka-ke bazalwane ukuthi uyaqhubeka uthi nasachazile ngale ndodzana lethenjisiwe lana so yasho ukuthi iyawubitwa ngeligama ucala neligama uthi he shall be called wonderful counselor. Hallelujah. Wonderful counselor. I-counselor bazalwane umuntu lo advisor. I-counselor umuntu lo yathi nawunetinkinga uhambe ufike uthulule. Ukhathi sinaso uthululile uyakhona kumbe ukusita ukuthi yathi lokhu mhlambe asekusolve kanje lokhu hayi asowuhlale phansi ndana sekhaya lapha nje asowubinze and let it play out. Manje lapha kuthiwa he shall be called wonderful counselor, not just a counselor, wonderful counselor. Lapha Isaiah bekhuluma ngenkosi kuthi le nkosi lena iyaba ne-wisdom lengetulu kwako konke. Manje nathi siyaconza abathandeka nasifunza livi lasimakathe ukuthi the beginning or the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ngoba leli le gift beyithenjiswe thina is a wonderful counselor. Not just a counselor at political level, kodwa nanawe in your personal life. Uthi Jesu utangimi ninele nemthwalo nalensinzayo. Shiyani imthwalo yenu kimi, mina ndanika joko lelula. Leli ngoba he is a wonderful counselor. Athanjalo nje uthi noma somtshelile uthi inkosi yathi njengoba wena wawuvetele ukuthi nali iphupho nalo ufuna ukwendele kona inkosi nami base ngiyefika lapha lesivalo sivaliwe. Bese mavula kuvaliwe wenta njalo uthi wena ubuka ngemehlo akho ucabanga ukuthi ngabe lokho kungakhona kanjani kodwa the wonderful counselor because uyabona ukuthi lento leyentako is according to his will
bese uyakuvulela emathuba ungayi ngebantu ucabanga ukuthi they are wonderful counselors. Yes, they can advise you, but the wonderful counselor ngonangu lakhuluma ngaye Isaiah uthi he shall be called mighty God. Hallelujah. Not only is he a wonderful counselor, he's a mighty God. Losho ukuthi onke lamandla anikwe yena, onke lamandla akuye, kude na lokungamnqoba, kude lokunedulu kwakhe. The perfect gift. Akubeke Isaiah lapha abhale ukuthi he is the everlasting Father. Cela umfundzele Psalm 10 verse 16 to 18. Uthi everlasting Father. Lokusho ukuthi uyanaka yini emthandekayo ukuthi ngale kuthiwe unto us a son is given. But now the son is called the everlasting Father. Lady, because the gift lesikhuluma ngayo is part of the Trinity. NaNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodzana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Everlasting kusho ukuthi akusiyo into lephelako. Uthe MC nakaqala lana kunemathemba lotawuthi uyefika ngalelo langa uthi udinga lo sito kuthiwe hey yathi mana ngekho namhla. Noma kuthiwe hey yathi usageza ake ubuye ethambama. Noma hey yathi uphathekile usesibhedlela. Kodwa lapha uthi Isaiah there is an everlasting Father. From everlasting to everlasting. Yena longalali. Yena longadzinga. You see, when you need help, you need it when you need it. Now tingal sito nangabe umuntu athi hayi ngakusita ngalesihlanu ngeke kube lisito lolo. Kodwa uNkulunkulu who's the everlasting Father is always there for you. Psalm 10 verse 16 to 18. Simakathe uyinkosi phakathi naphakathi. Impela emahedeni ayakunyamalala eveni lakhe. Yebo simakathe uyadiva tifiso talabaqotho. Uqinise nenhlitiyo yabo. Indlela yabo iyabalalela. Indlebe yakho iyabalalela. Kuze tithandzane nalabacinzetene babonelelwe ngekulunga. Kude umuntu walomhlaba loyawuphinze abe yingoti. Hallelujah. Lithi ngesingisi, the Lord is king forever and ever. The nations perish from his land. O Lord, you hear the desire of the afflicted. You will strengthen their heart. You will incline your ear to do justice to the fatherless and the oppressed, so that men who is of the earth may strike terror no more. Uthi everlasting Father. Babe muntu lokuthandzako. Babe muntu lonakabo ngawe. Babe muntu lone interest in your success. Babe muntu lone interest in your well-being. Uthi Isaiah lapha kunendodzana lesitalelwe yona. Uthi he shall be called everlasting Father. Lesiphiwo lesi ungasethemba. Bese uyaqhubeka uthi he shall be called Prince of Peace. Hey bathandekayo. Nakalenza bayekuthula. Kuthi wonke umuntu longumholi ufuna ukuthula. Nawunaka inkosi yaleli lesiphila kilo. Nabambuta nje ukuthi yini igift sive sakho lesingakunikayo. Ngiyayenake ukuthi usho into yinye all the time. Ngicela ukuthula. Leli ngoba bazalwane nakunekuthula kunenhlala kahle. Nakunekuthula kunekuthuthuka. Nakunekuthula kunelithando. Manje lapha bazalwane siyatshelwa ukuthi lona he shall be called Prince of Peace. Kodwa still mina ukuthi he still a Prince of Peace. Njengoba sithe ngale kutelwe umntwana a crown prince. Lokho ukuthi bazalwane nasikhumbula sike sakhuluma ngendzaba yembuso kaNkulunkulu. Sathi it is the greatest kingdom. Kodwa ifana nenhlavu lencane. Kodwa mase ikhula itaba sihlahla lesikhulu. Lokho ukuthi lapha ukhuluma ngekuthi yebo utamnika ukuthula. Yebo utasinika ukuthula kwamanje. Kodwa kunekuthula kwaphakathi lokutako embusweni waNkulunkulu lapho khona le ndvodzana lena letelwe kithi abayindvodzana hulumende noma kwengamela idominion yabasemahlombe akhe kuyafika isikhathi lapho khona kuyaba nalombuso wekuthula.
the kingdom of God. Ingabe mina nawe sitawufika yini kulombuso? Ingabe mina nawe sitawuphila yini kulombuso? Manje bazalwane ngithemile sinenhlanhla. Labantwana baka-Israyeli nabafunza lo mbhalo bona bebe each time kungena inkosi letsha bebacabanga ukuthi ingabe ngiyo yini le ithi ihamba kahle bese bayabona ekugcineni thawo kwangathi akusiyo bese ithemba liyashabalala. Kodwa bazalwane thina sinenhlanhla ukuthi ngalelo langa njengoba sitabe sithi inkhisimusi nje befika lelo langa lapho ingelosi yefika kuMaria yathi wena lobusisekile kunemntwana lotamdala utakhulelwa ngumoya oyingcwele ligama lakhe uJesu Kristu. This is the gift that was promised. This is the gift they didn't see, but this is the gift that we know about. His name is Christ Jesus. Ngithemile is the perfect gift. Ngawo Kristu Jesu wadala. Kristu Jesu indvodzana. Kristu Jesu wengamele konke. He is the wonderful counselor. He is mighty God. He is the everlasting Father. He is the Prince of Peace. Ngithe Sipho indvo longakayiceli kodwa indvo lophiwa yona. Kwakho ukuthi nje usemukele lesipho. Kwakho nje ukuthi usemukele lesipho lesinKristu Jesu. Usinakabhala Paul abhala baseRoma uthi lenzaba ilula emagama nje asemlonyeni. Kuthi wena uvume nemlomo wakho bese uyakholwa ngenhliziyo yakho. Uthi nembala Jesu lo wafa esiphambanweni yenkosi. Jesu lo wafa esiphambanweni is this gift lesathenjiswa yona. Ngakho namhla emini ngithi receive the perfect gift. His name is Christ Jesus. Uthi naso memukele bese uyabona ukuthi sitha singakwebeli le gift yakho. Ngoba sitha asiyifuni le gift le gift leKristu Jesu. Wadalwa Jesu. Wakhula Jesu. Wasebenza umsebenzi wakhe Jesu. Wafa esiphambanweni Jesu. Afela ntonotamu nawo. Kuthi ngaye thina nawe siyathola ukuphila kwaphakathi. Uthi Kristu Jesu nakathuma abafundi bakhe athambani ngemitini. Uthi nanifika kufuna nithi kuthula mabhekini. Peace be with you. Because he is the Prince of Peace. Nangabe kunesipho lekufuna ukuthi usemukele. Sipho lekufuna ukuthi usigathe. Sipho lekufuna singakulahlekele. Kwatana nenkosi Jesu Kristu. Manje lekubonaka kubathandekayo ukuthi lesipho lesisikhulu kakhulu ngeke usicethe uwethu. Uthi Kristu, all authority has been given unto me. Therefore go into the world and make people my disciples. Now bazalwane ngithi kule nyanga ya December we have received the perfect gift, but we also need to share the perfect gift. Akunathi ngaDisemba bathandekayo kule nyanga la walahlekelwa khona ngesipho lesinKristu Jesu. Kodwa kwangathi ngaDisemba ungasihlephelela labanye. Lapho ukhona noma usekhaya noma usemsebenzini noma usemangweni noma ngabe usebandleni fakaza ngalo Kristu Jesu. Fakaza ngemsebenzi yakhe lemkhulu. Fakaza ngalapho sithe ngakho empilweni yakho. Fakaza ngebukhulu bakhe uKristu Jesu. The perfect gift. Wadalwa Kristu. Wakhula Kristu. Wasebenza Kristu. Wafa esiphambanweni njengoba babe abemhlelele njalo. Now mina nawe we have received the perfect gift. Let us also share the gift with the world. The gift which is Christ Jesus. Ndocela sukume bathandekayo. Iwolawa, iwolawa,
The Bible is a story about the perfect gift. That gift is Christ Jesus. Receive the gift, keep the gift, and share the gift with the world. Ubheke lokho uNkulunkulu. Ngeke uthi igodlele wena. Kodwa umsebenzi wale gift ukuthi uyisharishe nalabanye. Labangamathi Kristu basonzele kuye. It's in the Passion Translation, Isaiah 9 verse 6. A child has been born for us. A son has been given to us. The responsibility of complete dominion will rest on his shoulders, and his name will be the Wonderful One, the Extraordinary Strategist, the Mighty God, the Father of Eternity, the Prince of Peace. May peace be with you. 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 As an individual, may peace be with you. As a family, may peace be with you. In the community, may peace be with you. And may peace be in this country. And may peace come from this church to the world. The perfect gift, Christ Jesus. Memugele bese uyamhlephelela labanye, because he is the perfect gift, the Prince of Peace. Ngiyacela sikhuleke. Siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele. Siyabonga simakade wezulu. Siyabonga wena lo wasidala. Siyabonga wena lo naka ngathi. Siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele kuthi na umlayeto lo awunika Isaiah. Bona babe bawuva ngale indlela. Kodwa namhla babe kum 14 December 2025 eMahwalala siwuva ngalenye indlela. The perfect gift, your son Jesus Christ. Sibonga babe ukuthi noma bangazama kusho ukuthi hayi mhlambe yena bekahlukile, kodwa babe live lakho liyasho ukuthi watalwa njengabo bonke abantu. Waphila emhlabeni, wadla emabele njengathi, kodwa into yinye beyihlukile ngaye, abengenasona. Uthi wena Nkosi yethu lengcwele nako lofuna ukuthi babe siphile ngako, ukuthi sihambe singenasona. Babo lengcwele siconza kahle emini ukuthi sitha uNkulunkulu wethu lengcwele simelene nathi. Sitha babe asifuni babe ukuthi lesipho losiphe sona kwecala sisithole. Futhi babe asifune ukuthi sisigcine. Kodwa babe namhla emini ngegama lika Jesu Kristu sithi Sathana unasabelo ebandleni lakho. Babe siyathandaza namhla emini, sithandazela babe against any evil. uNkulunkulu wethu engcwele sitha lesisibekile endleleni yethu. Sithi babe ngegama lika Jesu Kristu, the wonderful counselor who is Jesus Christ, may he lead and guide us each and every day. Baba wethu engcwele sisaphuma sisangena, sisahamba sisavakasha, senda konke uNkulunkulu wethu engcwele sithi lesipho lesiKristu Jesu masiqhubeke sibe kithi. Sibonga Baba wethu engcwele ukuthi noma Jesu asanyuka buyela ekhaya ezulwini ayawusilungisela indzawo, wabika kubafundi bakhe ukuthi kunemsiti lo moya lwengcwele datawushiya nathi. Namhla emini babe siyabonga ukuthi ukhona moya lwengcwele kubantwana bakho. Baba wethu engcwele sibonga ukuthi this gift which is Christ Jesus is free. Babe kwethu ukuthi sivume ngemlomo wethu, sivume sivule inhliziyo tethu ukuthi lesipho lesingumntwana wakho sihlale kithi.
Akungabikho umntwana wakho Nkosi lotawukhokhiswa imali kuthiwe itamsita kumkhulula. Kodwa babethu engcwele sithi thina sithandaza ukuthi babe sibabate igama lakho, sibite igama lakho uNkulunkulu wethu engcwele. Igama lakho babe lelitasisindisa, igama lakho babe lelitasiphilisa, ligama lakho lelitasikhulula, ligama lakho Nkosi lelitasinika kuphila. Hayi nje babe kwanyalo kodwa kuphila lokuchichimako kwaphakathi. Nali ibandla lakho uNkulunkulu wethu engcwele lomele wena babethu engcwele. Lifuna kwathi wena somandla, lifuna ukukhula kuwe. Ligcine simakathe ngegama lika Jesu Kristu. Siyathandaza babe namhla emini, sithandazela each and every member uNkulunkulu wethu engcwele yaleli bandla. Sithi babe kuthula lokuvela kuwe makube kuye ngegama lika Jesu Kristu. Sithandazela every couple babe lekhona ebandleni lakho. Sithi kuthula makube kubo ngegama lika Jesu Kristu. Sithandazela every family babe lekhona. Sithi kuthula babe makube kuyo ngegama lika Jesu Kristu. Sithandazela babe nayi community yakumahwalala uNkulunkulu wethu engcwele. Sithi kuthula babe lokwendlula kuqonza konke makube kulendzawo ngegama lika Jesu Kristu. Sithandaza babe ukuthi nathi babe sisaphuma masihambise babe tindzaba takho uNkulunkulu wethu engcwele. Sibe kuthula, silethe kuthula lapho sikhona khona. Naleli bandla lakho uNkulunkulu wethu engcwele, it is the source and the foundation. Baba wethu engcwele, wena uyinhloko yaleli bandla, thina singumtimba. Wena babe ufuna ukusigayida, wena Nkosi ufuna ukusisebenzisa. Yenda mathanza babe empilweni tethu ngegama lika Jesu Kristu. Namanje mina babe siyathandaza uNkulunkulu wethu engcwele ukuthi usigcine throughout the week. uNkulunkulu wethu engcwele sesinikela babe ne-convention. uNkulunkulu wethu engcwele lecala kokusasa. Sithi uNkulunkulu wethu engcwele kuthula lokuvela kuwe makube i-result babe yale convention. Kuthula babe lokuhlala enhlitweni yemuntu, kulethe kuthula. Kuthula babe lokuletha uthando, kuthula lokuletha kubeketela, kuthula babe lokuletha isubmission, kuthula babe lokuletha inqubekela phambili. uNkulunkulu wethu engcwele leyinzalo yakho. Sithi babe namanje emini ngegama lika Jesu Kristu siyabonga babe nalithuba lekuva live lakho. Malihlale enhlitweni tethu babe, sikhule ekwatini wena Nkosi imihla nemalanga. Ngegama lika Jesu Kristu siyabonga. Amen and amen.